Niag txiv ntxawm txawm hais rau niag kwv Phiab tias, Phiab, tsaus ntuj teb nti li no ntuj teb tag hmo li no koj tsis ntshai los ua cas na? Koj tseem ua zoo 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 dab tsi tod? Nws txawm cia li, twb yog niam tij nthos nkaus kuv tes ces niam tij muab kuv cab rau tom tog tsev ces niam tij tias kom kuv ua no ces nws ua kaj ntug niam tij kom kuv ua. Kuv hais tias, tij laug cem as, niam tij hais tias koj tij laug twb tuag, tuag koj tsis ua kuv ces tsis muaj tus ua kuv, koj cia li ua kuv no ces niam tij pw kiag hauv av ces niam tij qhia kuv ces kuv npog nkaus zoo qhav tag tag. Lawv cia li tsum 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 tsum, txhob hais lawm txhob hais lawm, li cas los tau li ko lawm, txhob hais txaj nplua teb chaws. Luag nyuj nyav ntag lauj. Ces cov uas lawv paub tab ces lawv tsis noog ntxiv los cov tsis paub tab ces txawm noog tias koj ua li cas li cas no ces txawm qhia tias ua li ub li no thiab lauj. Niam pog niam caj ntswm ces niam pog qw kiag ib suab no xwb ces rau hauv lawm. Los ntxhov ces lauj luj rau hauv ces qhov ua tsam puag pem no lauj. Ces niam pog sawv tsis tau li. Txiv yawg tias, Au yog me kuam, koj pog ntshe ntog toj tod lawm ua cas nws hav pom plaub qaum txaij hnyuv rau puag nram kwj deg nrad lawm, ntshe koj pog ntog toj ntawd lub. Mus txog rau tod ces niam pog pw teb tu niam qhov ua tsam nqus, taub hau lauj luj rau nrad nti tsis tau qhov txhia, txiv yawg tseem luag ob peb suab tias, Me kuam, koj niam pog tuaj daig pom nram no lawm, kom koj txiv tuaj nrog kuv lauj koj niam pog. Ces tab tom cov niag nyuj sib tshov ces lawv cia li vij vog pem los rau hauv niam pog kaum niag hav zoov niam pog tso quav hauv. Niam pog saib zoj ces nyuj dhia vij vog pem los xwb ces xyov thaum twg niam pog twb ntab haj lawm sab ntawd rau sab tid. Ces cov niag ntiag hnub, cov niag npuj tswv, yuav tuag los ua cas, yuav mus sib nrau sib tshov cuag li ko cov niag ntiag hnub. Qw qw sab tid tuaj txiv yawg tawm mus saib cas niam pog ntab haj lawm rau pog sab tid, pem pliaj ntus cov niag nyuj vij vog rau pog nram caj kib kaug kib kaug kib kaug rau nrad lawm. Niag pog kawm no nws twb tias nws maj maj rau mas nrig pas li nrig pas mas sawv mus tso quav mas ntsaj li ntsaj mas ob txhais ko taw mas ua viav vias rau tom hav quav lawm xwb sav. Ua cas tam no nyuj sib nraus sib tshov los mus xwb niam pog txawm tsis ntab haj lawm rau sab tid lawm thiab. Txiv yawg mas tias, Pog kawm, es koj twb tias koj duav lov tag lawm no cas nyuj sib tshov koj txawm ceev tshaj nyuj koj txawm tsis ntab haj lawm rau sab tid lawm na? Ntuj, cas niam hais ntawd rau kuv? Ntuj, tau mus tuav kiag tus ncej tse nyob rau niag maum kaum ntawd zaum kiag rau ntawd lawm. Ib tug neeg ua ntsuag dej li ko mas mob kuj mob tsis mob kuj yuav mus noj ua haus thiab lawm pog laus lawm pog kawm lawm. Tso los muab yawg tsuam ces tib tso tib tso ko taw tib tso tib tso. Peb niag hlob saib zoj ua cas zoo nkaus li yawg nti tid ho ntsuj ntsuj tid lawm ntshe yog npau suav phem tag lauj. Txav zog mus ze rau ntawm me tub tsim txiaj tub tuam thawj ntawd ces mus tib diaj tib diaj tias, Tub tub tub, ua cas rau koj? Niag tub no cia li tshav nrig tag rau lam nplos muag hlo neeg vam tshuaj plig plej taug kev lees tog nraud toog tod sawv tsees. Tub, cas koj ntaus kuv dab tsi? Quaj zoo zoo tas plej rau zoov. Niag tub sawv tsees los niag tub qhov muag mem mus qus, pauj ntxhov txus, ua cas nws txiv cia li tuam phov ntws tawm rau nraum zoov lawm lauj. Ces niam tais nyob pem no saib pom lub niag qe ces niam tais txawm tias, Ob, niag tsov tom maum qaib no ces mus teg qe rau ntawd. Ua no ces ib ntsis ntub nag tag los puas me nyuam yuav tuaj me nyuam khaws lawm lauj. Ces niam tais txawm mus khawm lub niag qe, tab tom cev tes kiag mus saum lub niag qe xwb ces ib niag nkawj saum teb, niam tais, ces ib tug pawg rau niam tais pob ntseg thiab ces niam tais ntog no tus no xwb ces yawm txiv nyob hauv tsev ces yawm txiv tawm plaws tuaj lawm as, tsuas vij voog rau tod yawm txiv ua cas na ua cas na, pab yawm txiv qaum qhov muag ua yawm txiv hnov zoo ib roob taug yawm txiv nto nrov toog rau sab tid ib tug tib teb ntawm yawm txiv xwb pw. Tus pib rau hu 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 tus rau tod ua cas niam tais qw suab loj suab yau rau nrad. Kuv niam thiab kuv txiv ua cas ua cas, tawm plaws mus saib mas yawm txiv mas nplawm tsis nplawm saum xub qwb nplawm tsis nplawm ho kuv niam tais mas ua nws plaj ntawm pog tom kwj ha mas quaj ib suab ib suab nplawm tsis nplawm, ob tug niam ntxawg sib tsaws ntxaws rau pog tod lawm lauj. Cov niag nkawj yaj los pem, ncaj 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 los txog ntawm tog tsev. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas xauj niam tais los txog ntawd tag qhov muag o tas ntsej muag o nkoos lam saib nws qhov muag qi. Seev ub ib ob niam poj ntsuam, ntev niag ntau hnub no es koj nyob li cas lawm koj puas tseem ua hluas nkauj qas yeej nyob tos kuv? Cas tsis txawj txog lub caij ua teb yeeb kuv ua raws tuaj mus nco koj tag npaum no. Npawg Tsav, kuv nco niam poj ntsuam lawm ces wb mus. Npawg Tsav tias txhob maj maj mas. Ob peb hnub mam mus mas wb tseem tshuav tej liaj tej teb tsis tau tiav, ob peb hnub mam li mus, mus los twb tsis tau ua dab tsi, tsis tau txog caij ua teb yeeb ces txhob rawm maj mus. Wb mus kiag ob peb ntsug mus saib teb yeeb wb mam rov qab los los pob, es kuv mus ntsib kiag kuv niam poj nrauj wb mam rov qab los los pob. Npawg Tsav ntxhais, nyob twj ywm. Npawg Nom los koj pes tsawg los yuav mus no ces yuav kom txog txog lub caij mas tsis tau txog na. Tab sis yog pes tsawg los kom yuav mus ces los mus kuj mus xwb las ab, yuav ua cas. Yog tsis pes tsawg hnub ces wb mus muab tej liaj tej teb maj mam kheev luaj ua ntej. Nyob hnub puas xwb ces yeej zoo cog pob kws tej ntawd ces txog caij lawm thiab ces mus los mus.